A veces, a veces me pregunto cómo es posible que sintamos nostalgia de tiempos tristes. Algo me dice que a pesar de las penas, fuimos felices. Sirva de umbral a esta presentación esta pincelada que denota la delicadeza con la que nuestro autor, la maestría con la que Rafael Ruiz vierte luz sobre la desnudez de su poética. Apreciarán en el transcurso de este acto que con una sensibilidad casi transparente, nuestro poeta se adentra en los pasadizos de la realidad que le habita y como quien explora un paisaje al amanecer, nos anima, nos invita, permitiéndonos disfrutar del puñado de sensaciones que derramando su experiencia, elevan el horizonte de su voz. Rafael Ruiz, Guiomar Ruiz Franco, mis queridos y apreciados amigos y amigas de la poesía, gracias por estar aquí. Gracias por celebrar con nosotros estos emotivos momentos en los que nos convoca el verso. Ese verso que a veces nace sin previo aviso, casi como un susurro que rompe el silencio cuando menos lo esperamos, pero que en notables circunstancias se suele convertir en un pequeño refugio. Escribió Luis Cernuda que la poesía es la realidad más verdadera y quizá por eso regresamos a ella, porque en medio del ruido cotidiano que tanto debilita, sabemos que nos devuelve algo esencial, algo que nos reconcilia con lo que somos, con lo que sentimos. Sea pues esta tarde, esta velada, un espacio donde cada poema aloje su eco en nosotros, donde cada estrofa vertida admita su respiración en quien la escucha, donde podamos percibir, aunque sea por un solo instante, que compartimos una misma intención, un mismo asombro, sintiéndonos más próximos, más humanos. Nuestra casa editora de Torres celebra con júbilo esta nueva obra de Rafael Ruiz, con el título de Huella en la nieve, fruto de su incesante entrega y reflexión, poemario que con la serenidad que engrandece a nuestro autor, su talante y la paciencia que acompasa su espíritu, se alza como arquitectura sostenida por las columnas del sentir, donde lo eterno encuentra morada y nombre. No es necesario insistir en que de esas páginas que hoy nacen a la vida, de estas páginas que hoy nacen a la vida, mana la dignidad cristalina de un alma limpia, guardiana de un corazón delicado y hondo, corazón que conozco y reconozco como el de un verdadero hermano y que en una jornada como esta, bajo la luz diáfana que desvela su latido en este salón de columna del edificio Pedro López de Alba de la Universidad de Córdoba, recogerá la cosecha de lo sembrado. Es Rafael Ruiz un apasionado a la vida, con palabra firme, perseverante en el camino a seguir, resuelto en la búsqueda, puro en el pensamiento y certero en la voz. Poeta que no se conforma con el eco superficial, sino que se preocupa y persigue la entraña misma del significado. Creador que deposita íntegra su sustancia en cada verso y en cara contemple todo cometido que su voluntad abraza. Decía Séneca, audentes fortuna iubat. La fortuna ayuda a los audaces, siendo esta una llamada clara a la acción, ya que la vida favorece a quien se atreve a agarrarla y en este caso nuestro querido Rafael es una persona que se agarra a ella. Por eso tú, mi querido poeta y amigo, te aventuras
y en tu atrevimiento te vuelcas y luchas de manera incansable por aquello que te apasiona, sin perjuicios que obstaculicen la determinación que te empuja. Ahora, no sin antes agradecer a Guiomar Ruiz Franco, que lleve las riendas de esta presentación, concluiré con unas breves matizaciones sobre este admirable poemario que desde hoy pasa a formar parte del catálogo de nuestra editorial de Torres y al que además del barniz UBI que apreciarán en la portada, hemos tenido a bien incorporarle un código QR en el encabezamiento de cada uno de los poemas para que así el lector pueda disfrutar a viva voz del poeta recitando todos y cada uno de los poemas que componen esta obra. Y paso a hacer una breve reseña de la obra. Podéis apreciar que Huella en la nieve se sostiene sobre una poética de la claridad, con un lenguaje accesible, con imágenes cercanas y una gran dosis de musicalidad. No busca el barroquismo formal, sino la transparencia expresiva. La combinación del verso libre junto al alejandrino, al endecasílabo y la copla tradicional crean un equilibrio entre intimidad contemporánea y raíz clásica. Con todo ello, se configura un libro unitario en su temática, el paso del tiempo, la memoria, la identidad, y variado en su arquitectura formal, como si la propia métrica acompañara los distintos escenarios de la vida que el poemario recorre. Huella en la nieve es un árbol en otoño que todavía guarda savia en la raíz. Sus versos caen como hojas lentas, no arrastradas por ese látigo invisible del viento, sino desprendidas por la conciencia del tiempo. Cada poema es una estación, a veces verano luminoso junto al mar, otras invierno de espejos donde el rostro duda de sí mismo. Hay anáforas que laten como campanadas, que marcan las horas de una vida, intensificando la emoción y marcando un ritmo reflexivo. Hay símbolos que sostienen la arquitectura, además de metáforas, ricas metáforas, el tiempo como otoño, la memoria como árbol, la vida como camino o río que desemboca en el mar. Decir que el poemario en sí respira elegía, pero una elegía sin aspamientos de tristeza, más bien una luz dorada que lo envuelve todo al caer la tarde. El tiempo no es enemigo, es maestro. La pérdida no es ruina, es huella. Nuestro poeta camina sobre surcos ya reconocibles y acepta ser pisada, acepta ser eco, sombra que pasa. En definitiva, Huella en la nieve es un testimonio de madurez emocional y literario. Un canto al paso de los días, una queja del silencio, una celebración serena de la vida incluso cuando declina la luz, y también en su trasfondo más humano, una afirmación sigilosa de que lo que verdaderamente permanece, aunque todo pase, es aquello que compartimos en el camino. Concluyo dando la palabra a Guiomar y aludiendo a una frase que ya te he dicho en más de una ocasión. Bienvenido de nuevo, hermano. Seguimos en la senda de los contadores de pétalos ante el desconcierto de lo soñado. Muchas gracias. Buenas tardes, soy Guiomar, como ya me ha presentado Calixto, la tercera y última hija de Rafael, la chica, como mi padre me ha presentado durante gran parte de mi vida. Básicamente, esas son mis credenciales para estar hoy en esta mesa. No sé muy bien el motivo, pero hace ya unos años mi padre decidió que su primer libro de poesía lo presentara su hija mayor, mi hermana Zahara. Esta primera criatura, Los amores y las vidas,
Fue una gran sorpresa para toda la familia y lo celebramos por todo lo alto. En su página reconocíamos rasgos, rostros, historias con las que habíamos crecido y otras que desconocíamos. Aunque muchos padres con el primero ya escarmientan, no fue así. Y años después, mi padre anunció la publicación de su segundo poemario, El pie en el estribo. Magnánimo como suele ser, nos invitó a participar en su presentación. En esta ocasión fue mi hermana Irene, la del medio, la que recogió el testigo y asumió esa gran responsabilidad. Hoy yo tengo el honor de presentar su obra más reciente, Huella en la nieve. Como quien espera el siguiente episodio de una saga, este libro había levantado cierta expectación. De hecho, ya desde la presentación del segundo, cuando me he encontrado amigos de mis padres, en varias ocasiones me han preguntado: ¿qué? ¿Cuándo sale tu libro? En ese momento me asaltaba la duda. ¿Mi libro? ¿Qué libro? Tras unos segundos caía en la cuenta. Me estaban preguntando por este libro, el libro que completaba la trilogía, el que mi padre tenía casi el compromiso de escribir para que yo lo presentara. Este Benjamín, un poco más mimado como corresponde a todo hijo menor, no solo tiene una portada preciosa, cuenta además con códigos QR en los que escuchar a mi padre recitando cada poema. Una verdadera gozada. Cuando comencé a leerlo, he de reconocer que algo se me encogía dentro. No sé si se escucha bien. Vale. Parecido a la tristeza, a la melancolía. Sonaba a cierre, a despedida, pero no sé si con intención o sin ella, de repente un poema rompe ese tono melancólico y te recuerda que, aunque dura, la vida es bella. Sin ánimo de destripar el libro, ya lo iréis descubriendo cuando sumerjáis en él, en sus páginas encontraréis sueño y pesadilla. Hay otoño, pero también hay primavera. Hay ocasos y amaneceres, cartas de amor y de despedida. Recuerdo de una infancia un tanto gris que se ilumina con una preciosa tarde azul. Dice en uno de sus poemas: reconozco que soy simple a mis años y escribiendo, igual que un adolescente, al amor, a la amistad, a la infancia y a la muerte. Con su permiso, cambiaría ese calificativo de simple. No son temas simples, más bien sencillos, humildes, esenciales. Son temas vitales, tan fundamentales que cualquiera puede reconocerse en su verso. En cada una de sus criaturas vemos su esencia como padre, hijo, marido, hermano, abuelo, amigo, compañero. Pero no todo es introspección. No solo mira hacia adentro, también mira hacia afuera, a lo que les rodea, a los demás. Dedica unas palabras a ortodoxos, pelotas, listillos y malvados payasos sangrientos, a los que no necesita llamar por su nombre porque todos los reconocemos, y al mismo tiempo rinde homenaje a la gente de su pueblo, a los que no aparecen en los libros de historia, hombres y mujeres que merecen que sus nombres no se pierdan en el olvido. Y es que en estos tiempos convulsos, como dijo otra gran artista cordobesa, tu oficio, poeta, es esculpir utopía donde no pueda haberla, acabar con las leyes de la gravedad y juntar el cielo con la tierra. Tu oficio, poeta, es dignificar la especie, hacer que quepa la duda, decir algunos eran buenos, algunos no eran prescindibles. Por eso confío en que aunque yo sea tu última hija, estos no sean los últimos versos que te queden por compartir. No te preocupes por quién presentará el siguiente libro. Tenemos una buena cantera. Como decía una compañera mía del instituto hace mucho tiempo, qué más rato más bueno he pasado. Empezamos. El simple hecho de veros hoy de nuevo, compañeros, amigos, familiares, compensa todas las horas dedicadas a escribir este libro, que es además la demostración de que este pobre poeta provinciano es una cita de uno de los poemas
cumple la palabra que les dio a muchos de los presentes el año 23, cuando se comprometió a escribir un libro que cerrase esta especie de trilogía unida por el hecho fundamental de que cada uno de ellos ha sido presentado por una de mis hijas, Azahara, Irene y Guiomar. El título, Huella en la nieve, no necesita mucha explicación. Me gusta que la gente entienda lo que escribo y creo que se entiende. Está casi al final del libro, en una de las coplas, que dice: poeta, tus versos son como una huella en la nieve, que brilla un instante al sol y luego se desvanece. Esa copla, a su vez, es un homenaje a un poema que Richard Wilbur dedicó a los poetas etruscos, cuyos versos desaparecieron junto con su lengua, versos, cito, semejante a una huella sobre un campo de nieve, sin prever que todo pudiera derretirse y desaparecer. Hermosa imagen de lo efímero de todos nuestros esfuerzos. Confieso de nuevo que el verdadero culpable de esta obra, en realidad de todas las que he publicado, no soy yo, sino mi amigo Calixto Torres, que me animó desde que nos conocimos a salir del armario poético en el que vivía y a sacar a la luz los versos que hasta entonces había mantenido ocultos como un vicio secreto, casi como un pecado. Sin él, yo seguiría siendo, en el sentido literal y etimológico del término, un poeta inédito. Voy a contaros un secreto. Le envié el título, decidido contra mi costumbre, a última hora, junto con el penúltimo borrador, siempre es el penúltimo, un jueves a medianoche. Al despertar el viernes me encontré en el correo esta portada que a mi juicio constituye el primer poema del libro. Pura poesía visual. Sobre la blancura de nieve del papel, al tocar por primera vez el libro, se me vinieron a la cabeza los versos del soneto gongorino de García Lorca: pasa la mano sobre su blancura y verás qué nevada melodía. Sobre la blancura de nieve del papel decía una huella: Córdoba, Cabra, Cádiz, los libros, la poesía, mi vida. Y dentro, además de la magistral edición, ese regalo impagable de la grabación de todos los poemas. El sueño de cualquier poeta. Reconozco públicamente que nunca podré saldar la deuda que he contraído con él, por muchas veces que se lo agradezca. A pesar de ello, gracias de nuevo, amigo Calixto. Este libro y todo lo que he escrito es, como yo mismo, voluntaria y cuidadosamente desordenado. Podría haberle dado una estructura más coherente, más lógica, tal vez agrupando los poemas por fechas, por temas, por estrofas. Podría luego afirmar que en él se halla una meditada cosmovisión, una concepción personal de la realidad, pero mentiría. Se trata solo de apuntes, de impresiones, esbozos, retazos inconexos que tratan de explicar mi mundo interior y el que me rodea. Son, como lo que escribí antes y lo que seguiré escribiendo mientras pueda, una especie de diario intermitente en verso. Y está escrito con los materiales que tengo a mano. Se nutre de las cosas sencillas que me rodean y que me mantienen vivo. Esas cosas que a veces me alegran el día y a veces me quitan el sueño. Ni hago fusión, ni deconstrucción, ni diseño. Escribo lo que se me ocurre, a corazón abierto, procurando, aunque haya quien considere que es un defecto imperdonable, que se entienda lo que escribo. Reconozco en mí, desde que tengo memoria, una tendencia innata
a la evocación del pasado, al recuerdo lejano, que con frecuencia se me presenta más exacto y preciso que lo ocurrido ayer. Y al mismo tiempo, una cierta dificultad se me presenta al acercarme a lo que tengo más a mano, más cerca, más diario, a la realidad inmediata. Un poema del libro comienza diciendo: miro a mi alrededor y cada vez me siento más ajeno, más fuera de lugar, más extranjero. No hay más que ver un telediario para que nos invada el deseo de escapar en cualquier dirección. Comienzo con el introito, que es como empezaban las misas antiguas. El primer poema se titula Introito. Yo no sé si estos versos son poesía o si tengo a las musas de mi parte. Me costó aprobar filosofía. Tampoco sé cantar al fiero Marte. Sé que escribo un poco cada día de la vida, del gozo de encontrarte, de la muerte, de mi melancolía. No tengo pretensiones de hacer arte. Hablo de lo que quiere mi memoria, los tesoros perdidos de la infancia, mis amigos, la gente sin historia, los que nunca tuvimos importancia. Respeto a todo el mundo, pero quiero que me dejen vivir a mi manera. A cambio, nada pido y nada espero, sin jefe, sin facción y sin bandera. Cuando te vas, las cosas se marchitan. Un aire de desdicha flota en casa. Los rincones se vuelven más sombríos. Los cristales se empañan de nostalgia. Las horas hacen huelga en los relojes. Los retratos se sienten olvidados. Las prendas de vestir que no elegiste languidecen de pena en el armario. Y yo vago por las habitaciones como un espejo inútil en la noche, como dardo en el aire sin diana, como inservible brújula sin norte. El café matinal no sabe a nada. El corazón me late más despacio. Se me olvidan las cosas más urgentes y a veces ni yo mismo me hago caso. Si regresas, la casa se alborota. Parece que las cosas lo adivinan, acuden en tropel a recibirte y la tristeza vuelve a su guarida. El amor, dicen los sabios, se explica como un proceso que la física y la química producen en nuestro cuerpo. El amor, dicen los cuerdos, es demencia transitoria, derrota de la razón, abdicación de la lógica. El amor, dicen los sobrios, es como una borrachera, privación de los sentidos que nubla la inteligencia. El amor, dicen los santos, es invención del diablo y tentación peligrosa que nos induce al pecado. Tal vez estén en lo cierto. ¿Quién soy yo para negarlo? Yo que me confieso loco, pecador, tonto y borracho. Voy a leer solo unos pocos porque no quiero aburriros. Palabras dormidas está dedicado a mi amigo Andrés Rueda, que está ahí al fondo, porque hemos hablado muchas veces de este tema. Hay palabras dormidas, casi olvidadas, que remueven recuerdos al escucharlas. Las oímos de pronto a algún anciano y vuela la memoria hacia el pasado. Cantan la melodía de la nostalgia, tienen olor a madre, suenan a infancia, alacena, basar, candil, carburo, mañanita, picón, un jamacuco, cobertor, alcancía, jofaina, atillo, artesa, cantarera, ultramarino, parbulito, zagal, niqui, toquilla, damajuana, badil, gañán, plumilla, aflatarse, chinero, jopo, cosario, ennortao, sariana, zaranda, ogaño, perlesía, sayón, plumier, alcoba, ganapán, gurripato, cate, recoba, fanega, celemín,
jícara, arrope, talabartero, astil, babieca, azogue, herrador, berbiquí, birlibirloque, ropavejero, anafre, adán, bodoque. Ya nadie las entiende, son de otro tiempo, viejas como nosotros, se van muriendo, pero cuando las oyes hay un temblor que viene desde el fondo del corazón. Ortodoxos. Hay una cita de Eduardo Aro que dice: ortodoxo es siempre aquel que conserva el poder, es decir, la pistola. He escuchado esta mañana en las noticias una voz que me sonaba familiar. Resultó que era un antiguo compañero, un alto cargo que ha vuelto a la ciudad. Más que su voz, me ayudó a reconocerlo el tono magistral del que adoctrina, de aquel que nunca parece tener dudas, de quien no habla, sino que pontifica. De joven era católico ortodoxo de los de misa diaria y comunión, y decía que añoraba aquellos tiempos en que existía la Santa Inquisición. Luego se separaron nuestros caminos. Durante algún tiempo lo perdí de vista. Años después vi su cara en un cartel a la izquierda del Partido Comunista. Tan seguro y ortodoxo como siempre, hoy afirma que se ha vuelto liberal. Me da pena esa palabra maltratada. Me entran ganas de reír o de llorar. La gente cambia, es bueno, por supuesto, pero hay algo que no tiene explicación. Hoy dicen blanco y mañana lo contrario, y sin embargo siempre tienen razón. El siguiente... Aprovecho. El siguiente creo que es el único que necesita una mínima explicación. Se entiende, pero se entiende mejor si lo explico. Cuando yo era apenas un adolescente, un guardia municipal se presentó en mi casa solicitando, ordenándome que tenía que ir a tallarme para irme a la mili. Mi madre se echó a llorar, no tenía edad de mili, pero luego se aclaró el tema y lo que sucedía era que mucho antes que yo había habido otro Rafael Ruiz que había muerto al poco tiempo de nacer, pero por algún error burocrático nadie lo había borrado del registro. Se titula Hermano. Me lo contó mi madre y desde entonces, tenaz como una sombra, me acompaña, me aconseja, me sigue, me vigila, protector como un ángel de la guarda. Como un usurpador, llevo su nombre, ocupo su lugar, guardo su herencia, recibí las caricias que eran suyas y atenué el hueco de su ausencia. Cuando me vaya, morirá conmigo el recuerdo sutil como una nube del efímero paso por la vida del hermano mayor que nunca tuve. No sé si soy poeta, ni me importa. No sé si escribir tiene algún sentido o es apenas el vano pasatiempo de un pobre viejo ocioso y aburrido. No sé por qué emprendí este camino. No sé si alguien leerá mis versos y asentirá al verse reflejado o dormirán conmigo el sueño eterno. Pero sé que no pude sustraerme al dulce sortilegio desde joven de la palabra mágica que crea cuanto hay en el mundo al darle nombre. Sé que a veces un verso me desvela, mendigando un hogar en mi cuaderno, igual que un pobre perro abandonado que busca la caricia de algún dueño, y que yo los acojo y los atiendo, que comparten el aire que respiro y nos hacemos mutua compañía. Me siento menos solo cuando escribo. Payasos sangrientos gobiernan el mundo. Bufones infames les ríen las gracias. Lacayos siniestros cumplen sus caprichos. Guardianes brutales les presentan armas. Infestan de odio la tierra a su paso. Arrasan los pueblos en nombre de patrias
de dioses crueles en los que no creen, de mitos antiguos, de ancestros, de razas. Planean con rigor el siguiente exterminio, cotizan en bolsa el valor de la sangre que siempre es de otros, nunca de los suyos, negocian la muerte como algo rentable. Caín sigue errante buscando a su hermano y a través del tiempo repite la escena, la fiera salvaje vestida de hombre que esconde las garras con guantes de seda. ¿Hay algún compañero de Hornachuelos? ¿Uno solo? Pues entonces lo dejo para otra ocasión. Es muy bonito, pero lo dejo para cuando estén. Y así puedo leer uno que quiero dedicarle a mi amigo Paco. Este está dedicado a Pablo, porque hoy es su cumpleaños. Cumple 15 años, como su abuelo a los 15 años, enamorado, y he escrito un poema de amor. Sueña el jilguero enjaulado cortar el aire, y quizá sueñe la rosa ser golondrina. Sueña el agua con el mar desde su estanque, y sueñan las raíces sentir la brisa. ¿Quién entiende los sueños? Son tan extraños. En fin, todos soñamos lo que nos falta, lo que nos da la vida, lo necesario. Por eso yo sueño con tu mirada. Mi barrio. Supongo que sucede en todas partes. Mi barrio, donde llevo medio siglo, ha cambiado sin que nos demos cuenta. Es a la vez el mismo y es distinto. Quedan pocos negocios familiares. Han cerrado 3 bancos, 2 libreros, una antigua tienda de ultramarinos y unos cuantos talleres de plateros. Han abierto varias salas de apuestas, inmobiliarias y peluquerías. El barbero se llama barber shop, chinos y tiendas para cofradías. Nadie se acuerda ya de la posada, la bodega o el cine Magdalena. Los baches siguen en el mismo sitio, pero si hay elecciones, los parchean. Hay más perros que niños en el parque, a veces más turistas que vecinos. A los viejos nos cuidan extranjeras que nos ponen al sol en un carrito. Supongo que sucede en todas partes. La gente se va yendo sin ruido, pero sigue paseando por el barrio repetida en el rostro de sus hijos. Indiebus illis, para mi amigo Rafa Luna y una página que hay en Cabra que se llama Cabra en el Recuerdo. En aquellos días era nuestro mundo pequeño y sencillo antes del futuro. La vida pasaba a un ritmo más lento, como si quisiera detener el tiempo. Pero el tiempo corre y se va la gente y los pueblos cambian como pasa siempre. Por eso esta tarde nublada y tristona, para no olvidarlos, quiero tomar nota. Sé que faltan muchos y ninguno sobra. La culpa la tiene mi pobre memoria. Sin orden ninguno como van llegando, vivos a pesar del tiempo pasado, lugares perdidos, gente de mi pueblo, cabra de mi infancia viva en mi recuerdo. Manolo Mendoza el talabartero, Ramón el conserje, Antonio el cartero, las tortas de buil, Verdú los helados, Moral futbolines, Triano el pescado, el rubio Montilla, cartero real, vestido de paje cada Navidad, el guinda vendía cada fin de año para los belenes figuras de barrio. La Balbi en la plaza cambiaba novelas de amor del oeste por una peseta, el pan de Zoilo, la tienda las niñas y Sierrita Flores las patatas fritas. Imprentas había que recuerde yo, Florián, Mejías y la de Cordón, el baño San Juan, la antigua posada, el jardín Cinema y el Banco de España. Mi tío el cordobés, taxista y poeta, una mitad genio, la otra majareta. Don Antonio Casas, la preparatoria, Rafalito Mesa, Perico, Guerola,
el pobre gorrión que murió quemado, vendía cupones, su boina y su carro, ceñido su rostro por la blanca toca, Sor Pilar, un ángel vestido de monja, las fotos de Elvira, Corbata el barbero, Pepe los jeringos, Domingo el santero, Adamuz el vino, Verola las velas, Naranjo el picón, Moreno la prensa, Franco con su Vespa siempre iba corriendo, le instaló la luz casi a medio pueblo, el bar La Mezquita, el Ocho, el Mesón, el Dani, las Cucas y el del bodegón, Tejidos Osuna y para los Reyes el escaparate de Manolo Pérez, la misa en latín, novenas y santos, Cruz, mi bisabuela, rezando el rosario. Indiebus illis, quedan todavía, se ha hecho de noche, seguiré otro día. Tal vez los sabios puedan hallar la explicación del frágil mecanismo con que nuestra memoria elige los recuerdos que quiere conservar y que parece a un tiempo tenaz y caprichosa. Lo cierto es que olvidamos gran parte del pasado, perdemos para siempre momentos esenciales, fragmentos esparcidos de una vasija rota, mientras quedan intactos minúsculos instantes. De todos los trocitos dispersos de mi vida, yo guardo aquella tarde lejana de domingo, exacta, detallada, perfecta, luminosa, como Adán debía recordar el paraíso. Mis padres paseaban cogidos de la mano. Debía ser un parque inmenso de Madrid. Los árboles, las flores, el agua en los estanques, la tarde, parecían creados para mí. Es un instante apenas, pero grabado a fuego en mi mente de niño que nunca olvidaré, que a veces me hace daño y a veces me consuela, que siempre me recuerda la imagen del Edén. Luego llegó de pronto el ángel de la muerte y tras él una tumba en la tierra y una cruz. Del niño y de su jardín perdido solo queda la imagen indeleble de aquella tarde azul. Cuando te oí llegar, las penas se me acabaron. Se fueron como se van las nubes en el verano. Te espero como se espera de noche que llegue el día, la calma tras la tormenta, la lluvia tras la sequía. Ayer me llamaron viejo creyendo que me insultaban, pero la vejez enseña a perdonar la ignorancia. Poeta es el que sueña en que en medio de la nada ve mundos desconocidos y los crea con palabras. De noche sueño contigo, despierto ya no te veo. ¿Por qué te parece extraño que quiera seguir durmiendo? Mi abuelo siempre decía callar y tirar pa'lante. No pierdas tiempo en hablar con quien no piensa escucharte. Otro amigo que se ha ido. Un funeral esta tarde. Cada vez tiene más cruces mi vieja lista de clase. Hoy se han puesto de acuerdo los relojes y marchan más despacio todavía. Yo guardaba celoso mi secreto, pero alguien les ha dicho que venías. Poeta, tus versos son como una huella en la nieve, que brilla un instante al sol y luego se desvanece. Si no es mucho abusar, antes del mutis, que como su propio nombre indica es la salida de escena, voy a leer un poema que se llama Gracias y se lo quiero dedicar a mi amigo Paco Carrasco, que está ahí, que siempre, yo no he visto, aparte de que es el decano de la poesía de Córdoba, no he visto un poeta más generoso que Paco. Y como el poema se titula Gracias y he podido obviar otro, pues Paco, de corazón a corazón. Sí, gracias por el pan que con sudor ganamos, por la brisa que besa nuestra piel, por las olas que
que braman o acarician, por las noches cargadas de misterio, por cada amanecer, por habernos moldeado de un barro tan igual y tan distinto que nos necesitamos, por las horas veloces que se fueron, por las que aún quedan por vivir, por todos nuestros sueños, unos cumplidos y otros destrozados, por la vana ilusión de ser eternos que apacigua el dolor y nuestros miedos, pero gracias también por la poesía, que nos sirve de luz y de consuelo, que a veces nos descifra los enigmas, nos descubre recónditos secretos y ayuda a que se cierren las heridas. Gracias, mil veces gracias por el verso nuestro de cada día. Y por fin ya os dejo tranquilo. Termino con el muti y se acabó. Todo indica que la obra se termina, que queda poca arena en el reloj, que el aire tiene olor a despedida, que suena ya la última canción. Llega la hora de salir de escena. No sabría decir si la jornada ha sido breve, como muchos piensan, o ha resultado demasiado larga. No estuvo mal mientras duró el teatro. Hubo de todo, risas y dolor, momentos dulces, magia, desengaños y algún puñal cerca del corazón. Va cayendo el telón y estoy cansado, pero hoy puedo decir que ha sido bella la obra que ya escapa de mis manos, que estuvo bien, que mereció la pena. Muchísimas gracias. Bueno, como vamos bien de tiempo, que no vamos muy pasado, se admitiría alguna pregunta. Si alguien quiere hacer alguna pregunta a nuestro autor, es el momento. Una pregunta decide algo, ¿eh? Bueno, pues si os queréis ya os podéis ir, ¿eh? No. Aquí te has superado. Y aquí te has superado. Gracias. No se debe abusar de los amigos. Y es verdad que a veces los poetas somos un poco pesadillos. Pero solo haber visto aquí a la gente que he visto, que hacía muchísimo tiempo que no veía, me paga todo el trabajo. No podéis imaginaros las horas que tiene esto. Yo no improviso, yo trabajo muy lentamente, corrijo, borro. Ahora ya no tengo chimeneas donde quemar lo que no me gusta, pero antiguamente cuando empezaba el invierno quemaba lo de la temporada anterior que no me gustaba. Ahora ya no lo puedo hacer, pero hay que ser un poco prudente y no se debe abusar de los amigos más de lo que los amigos permitan, como es natural. Así que muchísimas gracias a todos. El hecho de haberos visto algunos, ya con eso es suficiente. Don Rafael, te agradezco mucho tu amistad. Tú sabes lo que la admito y lo que la quiero. Desde hace ya no mucho tiempo, ¿no? Porque no nos conocemos, pero que estoy engrandecido desde que te conozco. Muchas gracias. Paco es un antiguo poeta del grupo Zubia, que eso es histórico en Córdoba. Yo creo que es el que queda del grupo Zubia y yo no he conocido poeta más generoso que él. Así que, bueno, en el último libro, que también vino, fue él el que dijo, un poema más, un poema más. Por eso el último se lo he dedicado a él. Se percibe melancolía en su poema, nostalgia, ¿no? Sí, es cierto. ¿Está el poeta, en este caso usted, en clase en esa nostalgia? Bueno, a lo mejor, estoy casi seguro de que es cierto. La vida de cada uno lo marca y yo es verdad que soy una persona nostálgica. Recuerdo el pasado, incluso como en el poema que ha leído Calixto, incluso recordando que los tiempos que uno añora no fueron felices, eso no impide que los añoremos. Es cierto. No obstante, a lo mejor también he seleccionado, me he dejado muchos poemas atrás por no ser pesado.
pero es que cuesta mucho trabajo elegir poemas para no excederse. A lo mejor había algunos, pero creo que no. La verdad es que el tono general es ese, lo tengo que confesar. Sí. ¿Algo más? Me ha encantado el juego de palabras perdidas. Pues se lo he dedicado a mi amigo Andrés, que no es lector de poesía, vamos, eso no es ningún defecto, casi es una virtud, pero porque un montón de veces que nos reunimos empezamos a hablar de las palabras que recordamos de nuestro pueblo que ya no utiliza nadie y que se las dices a alguien y dices, ¿y eso qué es? Me han faltado algunas como churricate que nos encanta, porque es que se las dice a la gente y la gente se ríe, no sabe lo que es. Pero la mitad del poema es suyo, porque nos tomamos una cerveza y nos ponemos a hablar y sale, bueno, hay para una larga tirada de... Dime, Jorge. ¿Crees que toda poesía tiene algo de melancolía? Perdón. De melancolía. No solo que este poema tenga ese tono, sino que toda poesía puede ser en alguna medida melancolía, digo 100%, pero en alguna medida todas tienen algo de melancolía. Sí, yo estoy casi convencido de que es uno de los componentes casi inevitables, y por otra parte yo no lo quiero evitar, de la poesía. Y también es cierto que uno, a lo largo de su historia como lector, no como escritor, se identifica con determinados poetas. Y es que Machado, Bécquer, Cernuda, es que la melancolía está ahí presente. Y por mucho que digamos, yo no he escrito casi nada que no haya escrito alguien antes. Trato al menos de no decirlo con las mismas palabras, porque eso ya sería un plagio absoluto. El poema que a mí me llamó mucho la atención cuando lo leí, el poema que, fijaos, yo normalmente empiezo un libro con un título, lo voy a confesar aquí. Empecé el día que presentamos el segundo libro, ya tenía yo el título del tercero. Y una semana antes de entregar, me pareció que el título yo lo entendía, pero que no lo iban a entender los demás. Y a mí, yo sé que hay poetas que presumen de una poesía ininteligible. A mí me gusta que la gente me entienda, a lo mejor por eso no soy poeta, pero me da igual, me da exactamente igual. Y pensé, si yo titulo el libro como yo pienso, la gente no lo va a entender. Y en el último momento se me ocurrió Huella en la nieve, porque tenía fresco el poema de Richard Wilbur, que es un poema, eso sí que es pura melancolía. ¿Tú te imaginas lo que es un magnífico poeta que se haya tirado años escribiendo su lírica y que como la lengua en que escribió esos poemas ha desaparecido, nadie sabe todavía si se puede traducir o no? Se ha perdido todo. Se ha perdido todo lo que ese hombre creyó que eso era inmortal. Pues eso es lo que nos va a pasar a todos. Algunos pasan mañana y otros dentro de 4 días. Pero eso es pura melancolía. ¿Algo más? Repito, Pepe, muchísimas gracias. Repito, muchísimas gracias a todos por venir. No sabéis el arreglón que me habéis dado hoy. Como decía al principio, qué más rato más bueno he pasado. Bueno, por ahí breve apunte, el martes 17 de marzo, en este mismo salón de columna del edificio Pedro López, presentaremos, bueno, vamos a cambiar de género. En esta ocasión nos iremos a otro género literario, nos vamos a entrar en la historia. Y como digo, el martes 17 de marzo presentaremos el libro de Amos y Criados, 1885-1905, Historia Social de Andalucía, de José Camero Ramos. Muchas gracias, Rafael, muchas gracias, Guiomar, muchas gracias a todos los presentes. Hay quien dice que
que muchas barreras existen porque dudamos. Aludiré nuevamente al estoicismo de Séneca cuando hace constar que no nos atrevemos, porque las cosas son difíciles, pero son difíciles porque no nos atrevemos. Rafael Ruiz, como todos saben, se atreve y encajando su proceder con esa idea de valentía, afronta la vida. Y por ello, para disfrute de los aquí reunidos, con enorme generosidad nos ha regalado este nuevo poemario, Huella de la Nieve, de Torres, Editores 2026. Disfrútenlo, por favor. Muchas gracias y muchas gracias.